El grito de Carlos rasgó el aire como un cuchillo flamenco. Javier. No me mires así o me pierdo en tus ojos y olvido la letra entera. Y en ese instante, bajo las luces cegadoras del escenario en el Teatro Principal de Pontevedra, supe que mi secreto era más frágil que el cristal de un vaso de vino tinto derramado en la madera antigua. Mi corazón latió con la fuerza de un tambor de moros y cristianos, traicionándome con un rubor que ni el maquillaje pudo ocultar. Mientras el público aplaudía ajeno a la tormenta que se desataba en mi pecho. Y entonces, en un giro del destino tan cruel como una saeta en la piel, su mano rozó la mía al final de la canción. Un toque que duró un segundo eterno. Y murmuré para mis adentros, Dios mío. Ya estoy perdido. Me llamo Javier López. Y en Pontevedra, esa joya gallega donde el río Lérez serpentea como un amante celoso entre puentes medievales y casas de granito, mi vida siempre ha sido un baile precario sobre el filo de un cuchillo. Nací en un barrio humilde de la Alameda, donde el olor a pulpo a la gallega se mezcla con el humo de las chimeneas en invierno. ¿Y desde niño? Mis pies han buscado el ritmo en las fiestas del Corpus Christi, pisando fuerte contra el empedrado como si quisiera ahuyentar los fantasmas de una familia que nunca entendió mi alma inquieta. Mi madre, con sus manos callosas de costurera, me repetía que el baile era para mujeres o para hombres sin futuro. Pero yo, con 15 años, ya me escapaba a las tabernas del casco viejo para imitar los pasos de los grandes del flamenco andaluz que llegaban de gira. Era mi rebelión silenciosa. Mi forma de gritar sin palabras en una tierra donde los hombres se miden por el tamaño de sus barcos pesqueros y no por la gracia de sus caderas. Todo cambió cuando conocí a Carlos Rivera, el cantante principal de Almas del Lérez, el grupo que nos contrató para la temporada de verano en el Festival del Bonita en 2024. Él era de Vigo, a solo media hora en coche por la AP9. Pero parecía haber cruzado océanos enteros para aterrizar en mi mundo. Alto, con el cabello negro azabache que caía en ondas rebeldes sobre su frente, y unos ojos verdes que brillaban como las vieiras en la ría de Arousa bajo el sol de mediodía. Su voz. ¡Ay! Su voz era un torrente de pasión gallega, ronca y profunda, capaz de hacer vibrar las piedras del Burgo como si el mismísimo mar Cantábrico rugiera a través de él. Cantaba coplas antiguas de Rosalía de Castro con un twist moderno, guitarra eléctrica en mano. Y el público caía rendido. Yo, en cambio, era solo el bailarín de apoyo, el que giraba en las sombras, marcando el compás con zapatillazos furiosos, el que hacía que su figura resplandeciera más al contrastar con mi anonimato. Pero desde el primer ensayo, en un sótano húmedo del Centro Cultural de Pontevedra, supe que estaba condenado. Era junio. El aire cargado de salitre y azahar de los naranjos traídos de contrabando desde el sur. Habíamos llegado temprano. El resto del grupo aún lamiendo resacas de sidra en las barras de la Praza da Ferrería. Carlos estaba afinando su guitarra. Solo, con una camisa blanca desabotonada que dejaba ver el tatuaje de un faro en su pecho, el faro de Finisterre. Decía: para guiar a los perdidos. Me senté en el borde del escenario improvisado, quitándome las zapatillas de baile. Y él levantó la vista. Javier. ¿Verdad? El que baila como si el diablo le hubiera poseído los pies. Su sonrisa era un arma, torcida y juguetona. Y yo, tartamudeando como un chaval en su primera comunión, respondí: solo intento no pisarte los talones. Carlos rió, un sonido que me erizó la piel, y me tendió una lata de Estrella Galicia fría. Bebe. Que aquí en Galicia, el baile sin cerveza es como el amor sin traición, imposible. Esa tarde ensayamos a Miña Terra.
Una pieza que fusionaba el folclore gallego con ritmos latinos que él había aprendido en sus viajes por Latinoamérica. Yo giraba a su alrededor, mis brazos extendidos como alas de un albatros. Y cada vez que su voz subía en un crescendo, sentía que me cantaba solo a mí. Al final, exhaustos, nos derrumbamos en el suelo de madera astillada. Sudor perlando su cuello. Él se giró hacia mí y dijo, tus pasos me hacen sentir vivo, Javier. Como si Pontevedra no fuera un pueblo olvidado, sino el centro del mundo. Mi pulso se aceleró. Y en un impulso que aún me avergüenza, roza mis dedos contra los suyos. Él no se apartó. En cambio, sus ojos se oscurecieron. Y por un segundo, creí ver en ellos el mismo fuego que ardía en mí. Pero entonces, el manager irrumpió gritando sobre horarios. Y el momento se evaporó como niebla matutina sobre el Miño. Desde ese día, todo fue un torbellino de ensayos y actuaciones que me consumían. Por las noches, en mi piso diminuto en la Ruada Oliva, me tumbaba en la cama con vistas al convento de las Madres Carmelitas. Y revivía cada mirada, cada roce accidental. Carlos era heterosexual. O eso decían los rumores, había salido con modelos de Madrid. Había fotos en Instagram con mujeres de curvas imposibles en las playas de las CIES. Pero en el escenario, cuando bailaba detrás de él, sentía una electricidad que no se podía fingir. Era como si fuéramos dos mitades de un mismo pulso gallego. Él el mar embravecido. Yo la tierra que lo recibe con brazos abiertos. Me enamoré en silencio, tejiendo sueños en las sombras de las murallas medievales de Pontevedra, donde los amantes prohibidos habían susurrado secretos siglos atrás. Pero el amor, en esta tierra de megas y leyendas, nunca es limpio. Una semana después del primer ensayo, durante una cena post-actuación en la bodega o Ramilo, ese antro donde el vino de Ribeira Sacra fluye como sangre de dioses celtas, Carlos se emborrachó y me confesó algo que me heló la espina dorsal. Estábamos solos en una mesa apartada, rodeados del bullicio de risas y tenedores chocando contra mariscos. Javier, ¿sabes? Mi vida es una farsa. Canto de libertad. Pero estoy encadenado a un secreto que me come vivo. Su voz era un susurro ronco. Y sus ojos, vidriosos por el albariño, se clavaron en los míos. ¿Qué secreto? Pregunté. Mi corazón martilleando como un tambor de gaitas en la festa da historia. Él dudó. Bebió un sorbo largo. Y entonces soltó, mi familia. Mi padre es un cabrón conservador de Vigo. Alcalde adjunto. Que me desheredaría si supiera que no soy quien creen. El aire se espesó. Y yo, necio, interpreté sus palabras como una puerta entreabierta a mi deseo. Carlos. Todos tenemos demonios. Pero aquí, en Pontevedra, podemos ser libres. Él sonrió, amargo, y posó su mano en mi rodilla bajo la mesa. Un gesto fugaz, pero suficiente para encender una hoguera en mis venas. Aquella noche, caminando de regreso por la Praza da Peregrina, con la lluvia fina gallega mojando nuestros abrigos, creí que el mundo se alineaba. Hablamos de todo, de sus giras por Barcelona, donde había besado a un roadie en un callejón de El Raval, de mis rechazos familiares. Cuando mi hermano mayor me pilló con un vecino en el monte de Ogrosa y me llamó maricón con el puño alzado. Somos almas gemelas en este baile loco. Javier, dijo él. Y yo, ebrio de esperanza, lo creí. Pero al día siguiente, en el ensayo,
Todo cambió. Llegó con una mujer del brazo, Elena. Su prometida. Una abogada de Santiago de Compostela con ojos de halcón y una sonrisa que cortaba como vidrio. Javier. Te presento a la que me ata a la realidad. Bromeó Carlos. Pero su mirada evitó la mía. El estómago se me revolvió como un pulpo en la olla. Y bailé con furia. Pisando tan fuerte que astillé una tabla del escenario. ¿Qué coño era aquello? ¿Un juego? ¿Una traición disfrazada de normalidad? Los días siguientes fueron un infierno de celos y dudas. Elena rondaba los ensayos, criticando mi exceso de dramatismo en los pasos. Y Carlos, cada vez más distante, se perdía en llamadas nocturnas que lo dejaban con ojeras profundas. Yo, en mi soledad, me refugiaba en la iglesia de la Virgen Peregrina, arrodillándome ante el retablo barroco y rogando por claridad. Pero el deseo no pide permiso. Y una noche, después de una actuación triunfal en el castillo de Soutomayor, donde el público nos ovacionó bajo las parras centenarias, Carlos me arrastró a un rincón del jardín. Javier. Lo de Elena es una fachada. Mi padre la adora. Cree que nos casaremos en la Catedral de Vigo. Pero tú me haces cuestionarlo todo. Sus labios rozaron mi oreja. Y el mundo se detuvo. Lo besé allí mismo, bajo la luna llena que bañaba las murallas en plata. Un beso salado de lágrimas y vino, profundo como el Atlántico. Él respondió, sus manos en mi cintura. Y por un momento, fuimos invencibles. Pero las meigas gallegas no perdonan la ibris. Al amanecer, mientras nos vestíamos en su habitación de hotel con vistas al viñedo, sonó su teléfono. Era su padre. Furioso, he visto las fotos del castillo. Hijo, ¿qué coño haces con ese bailarín? Si no cortas esto, te corto los huevos. Carlos palideció. Y en sus ojos vi el pánico de un hombre dividido. Javier. No puedo. No ahora. Me marché sin decir palabra. El corazón hecho trizas, jurándome que nunca más bailaría a su sombra. Sin embargo, el destino. Ese cabrón con acento gallego. Tenía otros planes. 2 semanas después, en plena gira por las Rías Baixas, Elena desapareció. Y con ella se desató el verdadero infierno. La desaparición de Elena fue como una ola traicionera en la playa de Silgar. Llegó sin aviso y arrastró todo a su paso. Al principio, pensamos que era un retraso. Una de esas mujeres independientes que viajan a Madrid por trabajo sin avisar. Pero cuando Carlos recibió el mensaje, un texto frío desde un número desconocido, se acabó. No busques explicaciones. Solo sabe que tu doble vida me asquea. El grupo se paralizó. Estábamos en el autobús rumbo a una actuación en Bayona. El viento atlántico azotando las ventanas empañadas. Y él se derrumbó en el asiento delantero. La cabeza entre las manos. Sollozando como un niño perdido en la niebla de la Costa da Morte. Yo, sentado 3 filas atrás, fingí leer un guión de coreografía. Pero mis ojos lo devoraban, el hombre que me había besado con fuego ahora parecía un barco naufragado. ¿Qué doble vida? Pregunté esa noche, cuando lo arrinconé en el bar del Hotel O Mosteiro. Un lugar con techos de vigas centenarias y olor a empanada de zamburiñas. Él bebió un trago de queimada. Esa mezcla incendiaria de orujo y hierbas que quema la garganta como un pecado confesado. Y me miró con ojos enrojecidos. Javier. Elena lo sabía todo. Sobre ti. Sobre nosotros. Me ha estado siguiendo.
Joder. Fotos. Mensajes. Dice que soy un hipócrita. Que la uso como escudo para mi padre mientras folló con hombres en las sombras. Sus palabras me golpearon como un latigazo de chicote en una romería. ¿Follar? ¿Eso era todo para él? Mi rabia bulló. Caliente como el caldo gallego en olla vieja. Entonces dilo. Dilo de una puta vez. Carlos, soy solo un polvo fácil para ti. ¿O hay algo más en este baile de locos? Él se levantó. Tambaleante. Y me empujó contra la pared de piedra. Su aliento a licor invadiendo mi espacio. Eres todo. Idiota. Eres el ritmo que me falta. El que me hace cantar de verdad. Pero mi vida es un castillo de naipes en Vigo. Con mi padre al mando. Si se entera, pierdo todo, la herencia, el respeto, mi carrera. Hablamos hasta el alba. O mejor dicho, gritamos en susurros para no despertar a los monjes que aún rondaban el monasterio reconvertido en hotel. Me contó su infancia, un padre pescadero convertido en político. Obsesionado con la imagen de familia perfecta, una madre muerta joven de cáncer. Dejando un vacío que él llenaba con canciones de desamor. Desde pequeño. Sabía que no encajaba. En el instituto de Vigo. Me besaron a escondidas en el puerto. Pero mi padre me pilló y me dio una paliza que aún duele en los huesos. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y yo. Traicionado pero enamorado hasta la médula. Lo abracé. Aquí. En Pontevedra. No hay juicios. Solo el río y nosotros. Hicimos el amor esa noche. Por primera vez de verdad. En una cama con dosel que olía a lavanda silvestre. Sus manos exploraron mi cuerpo como si fuera un mapa del Camino de Santiago. Y en cada gemido. Sentí que construíamos un refugio contra el mundo. Pero la paz duró lo que un amanecer en invierno gallego, fugaz y gris. Elena no se conformó con huir, contraatacó con veneno. Una semana después. Durante nuestra actuación estelar en el Festival Intercéltico de Ortigueira, donde las gaitas y bombos resonaban como un llamado ancestral. Un periodista de La Voz de Galicia irrumpió backstage con un sobre. Fotos granuladas, Carlos y yo en el jardín del castillo. Besándonos, capturas de mensajes míos. Inocentes pero incriminatorios, incluso una de Elena. Con moretones en el brazo que juraba eran míos. ¿Violencia doméstica en el mundo de la música gallega? ¿O un triángulo amoroso que oculta abusos? Rezaba el titular preliminar. El mundo se tambaleó. Carlos palideció. Arrancando las fotos de las manos del reportero. Esto es una mierda. Elena. Esa zorra. Lo ha montado todo. Yo. Congelado. Recordé el roce en su brazo durante una discusión en el ensayo Nada. ¿Un accidente? Pero ahora parecía prueba irrefutable. El escándalo estalló como pólvora en una polvorera. Las redes sociales ardieron, hashtags como Carlos abusador y flamenco falso inundaron Twitter, X. Con tuiteros de toda Galicia exigiendo boicots a nuestras actuaciones. Mi familia. Que apenas me hablaba. Me llamó, mi madre llorando. Hijo. ¿Qué has hecho? Pontevedra es pequeña. Todos hablan. Mi hermano. El pescador de mejillones en la ría. Me espetó, te lo dije. Javier. Los maricones como tú arruinan todo. Me encerré en mi piso. Las persianas bajadas contra el sol implacable de agosto. Bailando solo en la sala hasta que los pies sangraban. Carlos desapareció 2 días. Volviendo con una barba incipiente y una botella de ron caribeño. He hablado con mi padre. Le conté todo.
Me echó de casa. Dijo que soy una vergüenza para el apellido Rivera. Su voz era un hilo. Y al abrazarlo, sentí su cuerpo temblar. Pero estoy aquí. Javier. Contigo. Vamos a pelear esto. Decidimos contraatacar. Contratamos a un abogado en Santiago. Un tipo curtido en casos de difamación que olía a tabaco y café solo. Reunimos pruebas, mensajes de Elena admitiendo la farsa. Testigos del hotel que negaban cualquier violencia. Pero el daño estaba hecho. Las cancelaciones llovieron, el Ayuntamiento de Pontevedra suspendió nuestra gira local, alegando daño a la imagen cultural. El manager nos abandonó, murmurando sobre riesgos innecesarios. Y en medio del caos, una noche de tormenta de esas que azotan Galicia con rayos que parten robles centenarios, Carlos me propuso algo que me partió el alma: huyamos. Javier. ¿A Barcelona? ¿O a Lisboa? Empecemos de cero. ¿Sin secretos? Lo miré. Bajo la luz parpadeante de una vela. Y vi en sus ojos el abismo de un hombre al borde. No puedo. Carlos. Este es mi hogar. Mi baile es Pontevedra. El Lérez. Las piedras que me criaron. ¿Y si es una huida cobarde? Discutimos hasta el amanecer. Palabras afiladas como navajas de mar, él acusándome de egoísta. Yo de inconstante. Al final, se marchó al balcón, fumando un cigarro tras otro. Y yo me quedé en la cama, llorando por un amor que parecía destinado a las rocas del Finisterre. El punto de inflexión llegó en septiembre, con la festa daurada en Pontevedra. Habíamos sido invitados como cierre. Un honor que ahora era una trampa. El público, dividido, unos nos vitoreaban como mártires. Otros nos abucheaban con carteles de fuera abusadores. Bailé con el alma en llamas. Mis pasos un grito de inocencia. Mientras Carlos cantaba a negra sombra con voz quebrada. Lágrimas surcando su rostro. En el clímax, cuando el solo de guitarra rugió, él se acercó y, ante miles de ojos, me besó en la boca, un beso público, desafiante, que silenció la multitud. El teatro estalló, aplausos, silbidos, flashes de móviles capturando el momento. «Esto es lo que somos», gritó él al micrófono. Y yo, con el corazón en la garganta, lo seguí en un dúo improvisado. Nuestros cuerpos entrelazados en un baile que era confesión y catarsis. Pero la victoria fue pírrica. Esa noche, en la intimidad de mi piso, Carlos confesó el golpe final, Elena no actuó sola. Mi padre la pagó. Quería destruirme para que volviera arrepentido. Como el hijo pródigo. La traición me dejó mudo. Su propio sangre. El hombre que lo había parido. Orquestando la ruina. Lo odio. Javier. Pero también lo entiendo. En Vigo. El honor es todo. Abracé su dolor. Pero en mi interior. Una grieta se abría. ¿Podía amar a alguien tan atado a cadenas familiares? Los días siguientes fueron de juicios mediáticos y legales. Elena se retractó en una rueda de prensa, admitiendo la manipulación. Pero el estigma persistía. Y entonces, el secreto más oscuro salió a la luz: Carlos estaba enfermo. Cáncer de pulmón. Estadio inicial. Diagnosticado meses atrás. Por eso bebía tanto. Por eso la presión con Elena. Quería dejar un legado limpio antes de... Ya sabes. El mundo se derrumbó de nuevo.
En el hospital de Montecelo. En Pontevedra. Lo visité a escondidas. Su mano pálida en la mía mientras la quimio lo devoraba. Baila para mí. Javier. Haz que sienta que vivo. Giré en la habitación estéril. Pasos suaves sobre el linóleo. Y lloré por un futuro robado. Pero el amor. Ese bastardo terco. Nos unía más fuerte. Juramos luchar, él contra la enfermedad. Yo contra los fantasmas. Sin embargo, una decisión pendía sobre nosotros como la espada de Damocles. Revelar su cáncer al mundo para humanizar nuestra historia. ¿O guardarlo como último refugio? La decisión nos carcomía como la lluvia ácida que corroe las fachadas de granito en las callejuelas de Pontevedra. Carlos. Postrado en la cama del hospital con tubos serpenteando como raíces malignas. Me suplicaba con la mirada, no lo digas. Javier. No quiero lástima. Quiero que nos recuerden por el fuego. No por las cenizas. Yo. Sentado a su lado con una guitarra olvidada en el regazo, la suya. La que había afinado en cientos de ensayos. Sentía el peso de un secreto que ya no era solo nuestro. El escándalo con Elena había abierto las compuertas, ahora. La prensa olfateaba sangre fresca. Un artículo en Faro de Vigo especulaba sobre una enfermedad misteriosa detrás del beso escandaloso. Y las redes bullían con teorías conspirativas, sida. Sífilis. Castigo divino por nuestra perversión. Me reía amargamente. Recordando las procesiones de Semana Santa donde los nazarenos flagelaban su espalda por pecados ajenos. En Galicia. El pecado siempre lleva un rostro conocido. Salí del hospital esa tarde con el alma hecha jirones. Caminando por la SC-11 hacia el centro. El viento del norte azotando mi chaqueta como un látigo. Pontevedra. Mi refugio eterno. Ahora parecía una trampa. Las plazas empedradas donde habíamos bailado en fiestas patronales ahora susurraban chismes a mi paso. Una vecina. La señora de la panadería en la Rua do Mouro. Me miró con ojos de meiga y murmuró, pobre rapaz. Enamorado del diablo. Me detuve en la Praza de la Leña. Compré un cuerno de la panadería, dulce relleno de cabello de ángel. Ironía cruel. Y me senté en un banco frente a la fuente. Allí. Bajo el goteo constante del agua. Reviví nuestra historia como un rosario de espinas. ¿Cómo habíamos llegado a esto? De un roce en el escenario a un beso que incendió el festival. De confesiones ebrias a traiciones paternas. ¿Y ahora? El cáncer, un ladrón silencioso que robaba no solo su voz, sino nuestra frágil felicidad. Esa noche. Solo en mi piso. Llamé a mi terapeuta, un viejo gallego de A Coruña que había conocido en un taller de mindfulness en el Monte Pituco. Javier. El amor verdadero no es un vals sin tropiezos, es un fandango con pisotones que dejan marcas. Sus palabras me calmaron lo justo para dormir. Pero los sueños fueron tormentas, Carlos cantando en un escenario vacío. Yo bailando solo hasta desangrarme los pies. Al amanecer. Tomé la decisión que cambiaría todo, revelaría el secreto. No por piedad, sino por verdad. Organicé una rueda de prensa improvisada en el Ateneo Ferrolano de Pontevedra. Un salón con retratos de escritores gallegos mirándonos desde las paredes como jueces severos. Invité a la prensa local. A fans leales. Incluso a mi familia, y que acudió a regañadientes. Mi madre con un rosario entre los dedos. El día llegó gris. Como un sudario. Carlos. Dado de alta temporal con una peluca ridícula para ocultar la calvicie incipiente. Se sentó a mi lado en la mesa de roble. Su mano temblaba en la mía bajo el mantel. Un ancla en la marea. Gracias por esto. Amor. Por no dejarme hundir solo.
Cuando los flashes estallaron. Respiré hondo y hablé: Carlos y yo no somos un escándalo. Somos dos hombres que se aman en una tierra que a veces olvida cómo hacerlo. Elena mintió. Su padre lo manipuló. Pero el verdadero enemigo es este. Levanté una radiografía que mostraba la sombra maligna en su pulmón. Cáncer. No abusos. No traiciones ocultas. Solo vida. Cruda y real. El salón se congeló. Luego estalló en murmullos. Un periodista gritó: ¿por qué ahora? ¿Es un montaje para limpiar su imagen? Carlos tomó el micrófono. Su voz ronca pero firme: no. Es para que nadie más sufra en silencio. En Galicia. Hablamos de megas y tesoros enterrados. Pero el mayor tesoro es la verdad. ¿Y el mayor demonio? ¿El miedo? La reacción fue un tsunami. Apoyos llovieron, mensajes de Rosalía Meras Foundation ofreciendo tratamientos experimentales. Donaciones de fans para un fondo contra el cáncer LGTBI. Mi familia. Sorprendentemente. Se ablandó, mi madre me abrazó al final. Susurrando: perdóname. Filló. El amor no tiene género. Solo corazón. Pero no todo fue miel. El padre de Carlos irrumpió en la sala como un toro en la arena. Rostro enrojecido por la queimada y la ira. Mentiras. Mi hijo es víctima de tu influencia venenosa. Javier. Te mataría si no fuera por la vergüenza que ya has traído. Lo sujetaron dos seguratas. Pero sus palabras me laceraron. ¿Matar? ¿En serio? En pleno siglo XXI. ¿En Pontevedra? Carlos se levantó. Pálido como un sudario: basta. Pay. Tú me has matado ya. Con tu odio disfrazado de honor. El hombre se marchó maldiciendo. Pero en su salida. Vi un atisbo de grieta en su armadura, lágrimas. Tal vez. La conferencia nos catapultó a un limbo de esperanza y horror. Las actuaciones se reanudaron. Adaptadas, Carlos cantaba sentado. Yo bailaba con más furia para compensar. Y el público, ahora cómplice, ovacionaba con lágrimas. En una gira por las termas de Ourense, donde el vapor sulfúrico envolvía el escenario como un velo de hadas, sentimos el primer respiro. Hicimos el amor en una habitación con vistas a las termas romanas. Sus manos débiles pero ansiosas en mi piel. Si muero, Javier, baila por mí. Haz que el mundo sienta lo que sentimos. Sus palabras me aterrorizaron. Pero también avivaron el fuego. No morirás. Lucharemos como en las batallas de la Reconquista, con uñas y dientes. Sin embargo, el conflicto interno bullía. Mi propia crisis emergió: el baile. Mi ancla. Ahora se sentía vacío sin su voz plena. En un ensayo solo en el Teatro A Fundación. Me derrumbé. Gritando al espejo: ¿quién soy sin él? ¿Un perdedor con pies rápidos y corazón lento? Un amigo del grupo. Miguel el percusionista. Un tipo discreto con bigote de bandolero. Me encontró así y me confesó su propio secreto: yo también amo a un hombre. Javier. ¿En secreto? Desde hace años. Pero veros a vosotros. Me da coraje. Su abrazo fraternal me salvó esa noche. Recordándome que el amor queer en Galicia no es solitario, es una red de sombras valientes. El clímax llegó en noviembre. Con la noite das letras galegas en la Praza do Teucro. Carlos, debilitado por la quimio, insistió en cantar a capela. Solo él y yo en el centro de la plaza iluminada por antorchas. El tema: Cantigas de Loor. Un himno a la belleza prohibida.
Bailé alrededor de él. Mis pasos un escudo. Mientras su voz, aunque frágil, llenaba el aire con magia celta. Pero en el puente, tropezó, cayendo de rodillas. El público jadeó. Y yo, en pánico, lo levanté. Nuestro beso espontáneo sellando el momento. Fue mágico. Pero también el detonante, al día siguiente. El cáncer avanzó. Metástasis al hígado. Los médicos fueron claros, meses. Quizás menos. La traición final no vino de fuera, sino de dentro. En una visita al hospital, encontré una carta en su mesita, de su padre. Hijo. Perdóname. El miedo me cegó. Vengo a verte. Carlos. Con ojos brillantes. Me explicó, quiere reconciliarse. Pero no sé si puedo. La decisión era suya. Pero me desgarraba, ¿perdonar al verdugo por un cierre efímero? Discutimos en el pasillo. Voces ahogadas, es tu sangre. Carlos. No lo dejes solo como te dejó a ti. Él. ¿Exhausto? Replicó, ¿y tú? Javier. ¿Me dejarás solo si elijo mal? El pasillo se extendió como un abismo. Y yo huí, corriendo bajo la lluvia hacia el puente de los tirabuzones, donde el Lérez rugía indiferente. Días de silencio siguieron. Me refugié en el monte de San Sebastián, bailando entre eucaliptos centenarios, buscando respuestas en el viento. Allí, en una clareira, recibí la llamada, su padre había llegado. Y Carlos, en un arrebato de perdón, le había contado todo nuestro amor. El cáncer. ¿La verdad? Quiere verte. Javier. Dice que fue un error. Regresé. El corazón en vilo. Y en la habitación. El hombre que una vez me amenazó me tendió la mano, lo siento. Mi orgullo galego casi mata a mi fillo. Lágrimas compartidas. Un abrazo torpe. Y por primera vez, vi a Carlos sonreír de verdad, somos una familia. Al fin. Pero el perdón no cura el cuerpo. La enfermedad avanzaba. Y con ella, nuestro amor se volvía un baile macabro, días de risas en el jardín del hospital. Noches de vigilias donde le cantaban nanas de cuna gallegas. Prométeme que seguirás bailando. Me susurraba. Solo si cantas conmigo en el más allá. Respondía yo, bromeando para no romperme. El invierno de 2025 llegó a Pontevedra como un manto de niebla espesa, envolviendo las torres de la iglesia de San Francisco en un velo de melancolía que parecía presagio. Carlos empeoraba a ojos vista, la peluca colgaba floja en la percha. Su piel amarilleaba como las hojas de los castaños en la alameda. Y su voz. Esa voz que había hechizado multitudes. Ahora era un hilo entrecortado para pedir agua o un beso. Yo. Javier. Me convertía en su sombra devota, cocinaba caldos de naviza en la cocina diminuta del hospital. Le leía poemas de Célano Cunqueiro bajo la luz mortecina de la lámpara. Y bailaba para él en el pasillo cuando las enfermeras lo permitían. Pasos suaves que evocaban las romerías de San Soán. Pero en el fondo, sabía que el final acechaba como el lobo en los cuentos de Emilia Pardo Bazán. La reconciliación con su padre trajo una frágil paz. El viejo Rivera, un hombretón de manos como remos, curtidas por décadas de redes en la ría, visitaba a diario, trayendo empanadas de su casa en Vigo y contando anécdotas de la infancia de Carlos que yo nunca había oído. ¿Cómo? De pequeño. Cantaba para los marineros en el puerto, soñando con escenarios lejanos. Era un rapaz sensible,
Como tú. Javier. Me dijo una tarde. Mientras pelábamos manzanas en la habitación. Mi culpa fue no verlo. El machismo gallego nos ciega. ¿Sabes? Crees que proteges al tuyo. Y al final. Lo ahogas. Asentí. Tragando el nudo en la garganta. Por primera vez. No era el enemigo, era un padre roto. Buscando redención en las migajas de tiempo que quedaban. Sin embargo, el perdón no borraba las cicatrices. Una noche. Delirando por la fiebre. Carlos revivió el trauma, paí. No me pegues. Javier. Sálvame. Su padre. A mi lado. Se derrumbó en una silla. Sollozando como un niño. Lo que le hice. Dios. Si pudiera volver. Yo. Conteniendo las lágrimas. Lo abracé a ambos. Un triángulo improbable de dolor y sanación. Al amanecer. Carlos despertó lúcido y nos pidió componer una última canción, algo nuestro. ¿Para el adiós? Pasamos días en ello. Él tarareando melodías débiles. Yo garabateando letras en un cuaderno raído, en las riberas del Lérez. Dos almas bailan al fin. Barra diagonal uno canta al viento. El otro pisa la ceniza. Barra diagonal amor gallego. De sal y tormenta. Eterno. La titularon Baile Final. Y aunque nunca se grabó en estudio. La cantamos en privado. Su cabeza en mi regazo. Mi mano en su pecho latiendo débil. El grupo Almas del Lérez se reunió por última vez en el sótano del primer ensayo. Ahora un santuario improvisado. Miguel trajo su tambor. La guitarrista Lola su instrumento acústico. Y tocamos para el Vía Zoom desde el hospital. Fue catártico, risas recordando tropiezos en escenarios. Lágrimas por sueños truncados. Vosotros fuisteis mi familia elegida. Dijo Carlos. Su imagen pixelada pero radiante. Y Javier. Mi todo. Al final. Propusieron un tributo, un concierto benéfico en el auditorio a Fundación. Fondos para investigación contra el cáncer. Él aceptó. Débil pero desafiante, quiero veros brillar una vez más. La preparación fue un torbellino de emociones. Yo coreografié un número solo. Un flamenco fusionado con muiñeira gallega. Dedicado a él, giros furiosos que evocaban nuestra pasión. Pausas lentas para el dolor. Carlos. Desde la cama. Me dirigía por teléfono, más alma. Javier. Haz que sienta el pulso. Su padre ayudó con la logística. Contactando sponsors de Vigo. Y mi madre, ahora aliada inesperada, cosió los trajes, camisas blancas con bordados de faros y ríos. Símbolo de guía en la oscuridad. Pontevedra. Esa ciudad de piedra y agua. Se movilizó, carteles en las farolas de la Ruada Pedra. Donativos en las tabernas. Un orgullo colectivo que borraba el escándalo. La noche del concierto. 15 de diciembre. El auditorio rebosaba, 2000 almas. Desde pescadores de la ría hasta intelectuales de Santiago. Nieve ligera caía fuera. Tiñendo las murallas de blanco como un sudario festivo. Carlos llegó en ambulancia. En silla de ruedas. Pero con una bufanda roja, la mía, alrededor del cuello. Lo subieron al escenario en un montacargas discreto. Y cuando las luces se encendieron, el público rugió. Esta noche. Cantamos por la vida. Anuncié. Voz temblorosa. El grupo tocó hits antiguos. Y en el intermedio. Mi solo, bailé como poseído.
Pies golpeando el suelo con la fuerza de un corazón rompiéndose. Lágrimas surcando mi rostro mientras imaginaba sus ojos en mí. Al final. Lo llevaron al centro, micro en mano. Cantó baile final a dúo conmigo, yo bailando. Él sentado. Nuestra sinfonía imperfecta pero pura. El auditorio lloró. Aplaudió. Y en ese clímax. Carlos levantó la vista al techo abovedado, gracias. Pontevedra. Gracias. Amor. Duró poco. 2 semanas después. En Nochebuena. Bajo el portal de Belén en la Plaza da Constitución, donde pastores de madera velaban con corderos. Carlos se fue. Paz en su rostro. Mi mano en la suya. Su padre rezando un Ave María ronco. El funeral fue en la Catedral de Santa María. Un mar de paraguas negros bajo la lluvia. Gaitas llorando, o alalá en su honor. Hablé en el responso, no fue un cantante, fue un huracán gallego que me enseñó a bailar en la tormenta. Su amor no murió, late en cada paso que dé. Su padre. Al lado. Añadió, mi hijo me salvó al final. Que Dios lo bendiga. Los meses siguientes fueron un limbo de duelo y renacer. Vendí la baile final, como single benéfico. Recaudando fondos que nombré Fondo Rivera López. Mi carrera despegó, invitaciones a festivales en Madrid. Coreografías para óperas en el Liceu. Pero volví a Pontevedra siempre. Al río Lérez. Donde esparcí sus cenizas en primavera. Bailando una muiñeira solitaria mientras el agua las llevaba al mar. Su padre y yo nos hicimos cercanos, cenas en Vigo. Contando historias. Honrando su memoria. Encontré amor de nuevo, un coreógrafo de Ourense. Tierno y estable. Pero Carlos fue el primero. El que me abrió el alma. Hoy. 2 años después. Dirijo mi propia troupe en el Teatro Principal. Bailamos Almas del Lérez como tributo. Y en cada actuación. Siento su voz en el viento. El amor. En esta tierra de leyendas. No es lineal, es un río que dobla. Se enreda. Pero siempre fluye. Y yo. Javier. Sigo bailando, por él. Por nosotros. Por los secretos que ya no duelen.